Кичке тоғызыншы арты эфирде Татарстан хабарлары программасы студияда Фәнис Камал Хайрики шәһәр хәзер булачак темалар хакында. Россия халқын ақылдан шаштырған футбол. Футбол жанатарлары бұл жеңуіне нешек бәйрәм итті. Бұлар хақында Илдар Сафиоллин. Истибар тауын шүплік яна. Көптенен яна ол. Куркана, бетен ауылдан, ауыл халқы кукка. Чисай районының татар бағанылысы ауылында яңғынның сәбәпләрі нинди һәм ни үшін мұнда яңғын сөндіруші хызмәтләр эшләде. Чисай районының Айзар Шаймарданов. Алабуға пляжына машина белән килим дисәң, 100 сум түләргә кирәк. На каком основании платная парковка? Здесь на пляже ничего нет. Пляж грязный, не оборудован. Бу хакта толырак Алабуға шәһәре пляжыннан Ишат Аюпов. Жиңу шатлығынан яңа туған сабиға футболшы есімін қушалар, қопқашыны Аллаға теңдейлер. Россия футболшылары дүния чемпионатының 8-1 финалында Испания жилма командасынан үстін шықты. Бұл шараттағы сенсация. Миллионлаған Россия бұл жиңуіне урамларда, жанатарлар майданында бейрәм етті. Тонға қадар давам еткен футбол бейрәмі тұрында Хилдар Сафиуллин. Бұл бик хистілі кеш әм таңға қадар сұзылған түн болды. Мұнда жыры, бейуі, секундлары минутқа сұзылған күтуі де бар еді. Міне Аргентинаның ең үлкен фанаты 77 яшлы Карлос Россия жилма командасы үшін шын көңілден жан ата. Қызғанышқа қаршы біздің жилма команда дүния чемпионатынан шығып қалды. Әлбетті, бұл бик те аяныш енді. Дзюба кірткен әлгі туптан сың бораван қағу тағында күшейе ғамымен бұл гол бәтін Россияны яңғыратты. Уақытта тауышта қызғаныш түгіл. Білгішлер үлшеген қозандағы жанатарлар зонсында тауыш 97 децибелға жете. Әлгі кокошник, рус баш кейміндегі хуатын қызлар футболшыларының өзілеріне қорағанда да көбірек популярлық қозанды бұғай. Олар ең дұлқынландырғыш мезгілді пенальти алдыннан хот-дог ашап отыра. Бик бұршылғанға тамақлары ашыққан көресін. Рукия Сафа тумышы білен Татарстаннан, қазір ғойлесі білен Флоридда яшей. Туған яқа қайтқаш, мұндай ойынға бейтараф қола алмай. Біз Екатеринбургта болған едік. Әлігі футбол сәфәрін Қазанда өзіміздің туған яқта тігерлерге ниет қылдық. Россиялардың бұл жеңуі спортшыларының ұсталығы әжанатарларының рухи күш беріп тұру нәтижесі. Әйтерсіңлі, һәр тамашашы біздің қопқаны сақлай, һәм һәр кім Испания жылмасына гол кіртуге ұмтыла. Бұл Мәскәу шәһәре. Машина һәм жиәулер юлын айыра тұрған түгел. Санкт-Петербургта да футбол жанатарлары башқа шәһәрләрдән кимін қоймай шатланушылар арасында шет ел вәкилләрде бик хисап. Біз мұнда Перудан келіп Россия үшін жанатабыз. Испания спортшылары бұрынларын артық шерге тіледі. Сіздің жеңуіңіз яқшы болды әлі. Колумбия Россия үшін нік дегенде сізді ғажайып ішкірсізді хәм ихласылық бар. Матч бик кескін еді. Руслар, әфәрин. Юлда барушылар машиналарын тоқтатып бір-бірсін сәлемдей. Түбән камыда башни Россия флагы түсілеріне көмілі химиклар қоласы жанатарлар өзегін қатырләті. Екатеринбургта бір фанат ир яңа туған ұлына дзюбіна хірмәтіліп Артем деп есем құшқан. Футболым нұжын заниматься, я сам в детстве занимался футболым. Ә Игір Акинфеевна қазір социал шелтерлерді көп құлы олай деп сүретлілер. Сізгір қопқашыны жердегіні түгіл самолетта да хірмәтлілер. Россия жилмасының ұңышын қой біреулер өзілерінің мұйықлары білен бәйліп аңлата. Чемпионат башланғанда, әгер біздің команда түркімнен жықса, мұйық үстірем, қам икаттан жұла ерім деген едім. Футбол жанатарлары зор жеңуіне бәйрәм етті. Әмінен миллионлаған кішілеріні шоқ қатырған біздің футболшыларымызға артық жеңу шатлығына берілерге ярамай. Узған ұшырашуны ұнатып, алдағы жауаплы ойынға әзірленерге керек. Станислав Черчес футболшыларының бір атына уақыты бар. 7-ші июль күні Россия жиылма командасы Сочида хорватларға қаршы ойнаяшақ. Футбол жанатарлары төзімсіздік білен алдағы мұғжизаны күтті. Илдар Сафиуллин, Игорь Романов, Александр Лобанов, Яңа ғасыр каналы. 6-шы июль күні Қазан Арена стадионында ширек финалда қойсы илдер ойнайша. Бүгін әлігі 2 команда есімі белгілі бола. Самара шәһәрінде Бразилия, Мексика қоршы күш сынашты. Есеп 2-0. Кешкі сағат 9-да Ростов стадионына Бельгия, Япония командалары шығашақ. Бүгінгі ойынларда жинген командалар енді 4 күннен Қазанда ойнарға тиеш.
Ул Козанга футбол хорға келе, хэм мында қолырға да була іште табалар. Англия кішісі Джастин Уолли туризм бойынша комитеті Татарстанның шетелдердегі илчесі болырға мүмкін. Мындай вазифаны оңа комитет рейсі тәғдім етті. Сергей Иванов Англия жанатарын қунаққа шақыра. Не үшін Джастин Уолли хазір түбетейденгіне юрейші күшірашу мезгілдері тұрында Лейсен Сабирова. Это наш традиционный головной убор. А, окей, Джастин Уоллиға өзін шын татарда хиситерге түбәтегіне жетмейді, онысын да бұлдырдылар. Бізді ирирагыңына түгіл туристны күнді ашқазан ашы яулайлар қазандағы ресторанларда болғаннан сын Джастин мында қолы турында ойлай башлы. Он күн ішінде ол истәлікілі орынларда бола, айруша қазан кремлен алып шыққан бауман ұралымы тәсірлендіре оны. Ресторанларда футбол қорадым, жанатарлар майданында болдым. Қунақхана тәрізесі оша қозанны ирендім. Оның тересінде объекттар білен танышып ердім. Парклар, скверларға шықтым. Қозанда ис киткіш мұхит. Ял иттіре тұрған. Бұ шәрде ұзатырған чемпионатқа ғана бәйлі түгіл, қозан ис киткіш. Оны һәр кіші келіп көрерге тиеш. Шоқты дүния кезген Джастин мұңаршы Мәскеу, Санкт-Петербург, Сочида бола. Қозанға келгеш 10 күнге ұқ қола. Тәсірлері білен твиттерда ортақлашып бара. Чемпионаттан соң Қозанда қолып, шәһәрнең туризм департаментында ішке орнашу мүмкінлігі бар ма? Туризм бойынша дәулет комитетінде оны ұшырашуға шақыр балалар. Татарстан имеет еще массу не менее прекрасных мест. Татарстанда матур орындар бик көп, аларны көрсәгіз, мәхәббәтегіз тағын да күшейешек. Татарстанға бір келгендер қобат қайта ғойлелері, дуслары білен туристлар саны йыл сайын кем дегенде 10%-ка артады Сергей Иванов. Мы считаем, что наша республика самая гостеприимная. Біздің республика елде һәм дүниеда иң қунақшыл төбәкләрнең берсе, һәр кемнең моны тыюын, моның хақында белуын телебез. Джастинга Татарстанның шет елләрдә туризм буенча елчесе булырга тәкъдим итәләр. Мин Зимбабведа көньяк жиылма командасы тренері болып эшлим. Қозанда бик теләп қалар идем. Әлеге ішім бар, әмме үз қибламны хаман эзлим әле. Джастин тәкъдимне қабул итә. Ә ул твиттерда язғаннан соң бірнеше дусты Қозанға билет ала. Ләйсән Сабирова, Линар Геннатуллин, Александр Лобанов, Яңа Ғасыр каналы. Джастин Уолли зия утравында болған енді қылыш белән соғышу, қызыл балшықтан туп ясау, темір киімдерден футбол ойна. Бұл күндерде зия утрау шәһәрчеге қонақларға әнә шундай интерактив йол программасы тәкъдим итә. Бүгін чемпионатның Қозандағы матбуғат үзәгендә оның кайбір нишкәлекләренә дә тукталдылар. Хөнәрчеләр талдан футбол тубы үрә, қонақларына қоймақ белән сыйлыйлар. Шулай ук урта ғасырның соғыш чоры киімдерін дә күрсәттеләр. Чемпионатның Россия жиылмасы ойындарына күрәзәшілік еткен қора құшларыбыз сауырып кеткен, кәйіфләрі де юк, аппетитлары да біткен, хәзір табиблар анализ алған һәм дәвалай башлағаннар. Нәрсәдән бу? Эссе суққан ма? Ләйінді қунақлар оларына бик күп ашатқан ма? Қозанның Шерік көлінің күрке саналған құшлар исән емін болсын үшін нинди қағидаларын білерге керек оларына Гүзәл Әлімова еске түсірер. Балалар су кіріп, балықларына көзеткенде Адилия білен Зигфрид яр шетіне сыйынған Шерік көл янына келе тұрған түгіл, қышлар өзлерін оңайсыз хисете. Бала болайынды, гілдегін ойнарға тілейінді, тілек бар шыны үшін ұлы күші болмасайынды, контрольсіз кіріп кетейінді. Это не зона для купания. Бұ су кірі орны түгіл, мен баланың мұнда қиынуын хупламайым, әмі мен аңа бір кімді түгіл. Чемпионат уақытында біздің парқышылар ойынларының есебінде форозлаған еді. Россия білен Сәғуд Ғарабыстаны арасындағы нәтижені дұрыс айтып берділер. Қора қышыларына мұнда бір ой іліп кетірген еділер. Тізіклендірілген көліні емлендірір үшін. Әлі шол шақтауық парқылар жетекшілігі кесетті. Қышыларға қората бик иқтибарлы болырға, ортығын ашатмасқа, шынки оларының өз менюсы. Әмі бұл тінішіне ішітуші болмай. У лебедей обнаружены небольшие бактериальные инфекции. Окышларда бактериальная инфекция табылды, ул дырыс тукланмауға бейлі. Хазір анализ алып, оларыны дәвалай башладылар. Укол ясыйбыз, тезен алар үзләрін тағын да яхшы хисете башлар деп ойлайм. Ауруның сәбәбі белгілі, оларыны атнасына жидекен тәулік бойы ошаталар. Скорее всего, конечно, это перекармливание хлебом. Оларға чипсы, кириешки кебек ризықларда берелер, бұй арамай, шынки составында тұз хам темләткішілер бар, ауланырға мүмкіннәр. Демек, бұл атнада ғымымен ошатырға ярамай. Ә яңа атнадан бары тек үлән, яки вақ итіп тұралған ешілшелер білен ғына сұйларға рұқсат етілем. Гүзәл Әлімова, Айсұлу Нығмәтжанова, Әмір Зәлішев, Яңа ғасыр каналы. Эстеде өзіннен өзі торфқа ұт қоба. Шестай районының Татар ва Бағанасы ауылында яңғынның енді бір отына сөндіре алмайлары. Сөндірушілер бірнеше тапқыр келіп кеткен, лекен болышмаған. Шөплік янының шынлықта бірнеше сәбәбін отайлары мақсус түрткенлер, яки торф қызған. Ауылға қорқыныш яныма. Шестайға өзі Шаймарданов үйл алды.
Чуплектан шыққан түтін ауылға кіргенде көрініп тұрайды. Бұ әлекеге ферма жерлері. Бұ татар бағаналысы ауылы хәмнақ мұна мұнда торф яна деген шик бар ауыл халқыда шулайды. Шынке бұ сазы орында орнашқан. Әмі шынысы бар қазір яңғын шуплекке қадар бару жеткен. Әмінда есе ағашлар, бұтақлар, хәмді башқа шынды құры әйберлер шымада яңғын қазір тағында күші ерге мүмкін. Халық яңғынға күніге де баштаған, шынке бір атна яна. Көптен яна ол. Куркынайык, бөтен ауылдан, ауыл халқы курка. Аны нишләтергә, инде килделәр, пожарниклар килде. Сүндерделәр, бір нишә мәртәбе, рәхмәт аларга. Ну, белмим, кем кабызаны, кем кабыза, аптыраган. Ауыл жерлеге советында яңғыны торфның қызуынан деп ойлайлар. Шулай да жерле түрәләрнең башка версиясе дә бар. Ут төртмәделәрме дип шикләнәләр. Шүплеккә ут төрткәннәр инде. Без белмибез кем төрткәнен. Пожарнылар килделәр берничә тапкыр. Сүндереп карадык, ләкин анда хәзер берничә еллык шүплек булу сәбәпле аны тиз генә сүндереп булмый. Ул һаман шулай пыскып янып тора. Яңгын әкренләп ширәмгә күчә, авылга күчмәсен дип куркалар. Угрозы распространения на населенный пункт. Янгынның ауылға көші қорқынышы жоқ. Мында шолпан посты кезі тұра. Бірінші тапқыр бізге мұндағы янгын турында 28-ші июньде хабар еткенлер еді. Бүгін біздің мұражағаттан соң шөплік янына экологлар да келді. Ең біріншісі закон сөзіне шөплік жасағанлар. Екіншісінде контролер исполком жағынан Хәзер татар бағанасы ауылы жерлеге башлығы алдында әлеге шөплекне күмі турында бурышыклыячаклар. Татар бағанасы бұрынғы ауыл. Аңа 17-ші ғасырда негіз салына. Ләкин мұнда Қазан ханлығы шырында оқ яшәуләре белгілі. Бүгін ауылда 600-ге яқын кіші яши. Шесай районынан Айза Шаймарданов, Ринат Сафин, Яңа ғасыр каналы. Әлеге хәбәрне бу тирәдәге ауылларда яшәүчеләр безнең редакциягә шылтыратып җиткерде. Сездә безнең белән яңалыкларыгызны уртаклаша аласыз. Яңалыклар хезмәтенең телефон номеры 570-50-19. Алар эсседән кашып су буена ашыга һәм кармакка эләге Алабуга пляжында елга янына машинада үтим дисәң 100 сум түләтәләр икән. Акча алалар, чек бирелмәй. Бу акчаны нәрсә өчен җыялары халык шулай дип борчыла. Бу чыннан да шулаймы? Андагы эшен барлыкны Илшат Аюпов күреп кайтты. Чек будет какой-нибудь? Пока нет. Пока я не установил. Яр буена кызынырга керү өчен акча түләргә кирәк. Машина йөртүчеләргә бу шомый. Тик башка чаралары юк. У меня дети, я не могу здесь оставить. Мин балалар белән пакетлар күтәреп килә алмыйм, түләргә туры килә. Пришлось заплатить 100 рублей заехать. Машинаны тегендә калдыра идек, урын юк, түләргә туры килде. Әлеге мәйданчыкка 100-гә якын машина сыя. 100 сум түләп кергән пляжда киенү шишене урыны бар. Аны бик чиста дип атап булмый. Менә бу курылма күрәсең кайчандыр коткаручыларны кабылган. Тигәндә беркем дә күренми. Әлеге түләүле хезмәт әлбәттә беркемне дә канәгатьләндермий. А сейчас на данный момент здесь очень грязно. Хәзерге вакытта монда бик пычрак кергән өчен ингез сум алалар. Кычкырыша башласаң, 50 сумга да кертәләр. Пляж бик пычрак пляж. Бергә кергән өчен акча алучылар вазгыятьне үзләренчә аңлата. Бу пляж түгел, бары тик ял урыны. Кыенырга ярамый. Акчаны алар транспорт парковка өчен алалар. Һәм шуның өчен территорияны җыештырып торалар. Берем вход за парковку. Вот, хочу отметить, что именно за парковку. Без акчаны парковка өчен генә алабыз. Әле 3 көн генә эшлибез. Чеклар шуңа бирелми. Тиздән барысы да булачак. Документларын да күрсәттеләр. Анда машиналар өчен түләүле кую урыны оештыру турында язылган. Тариф 3 көннәрендә 50, ялларда 100 сум. Бу бәхәсле урын турында шәһәр җитәкчелеге дә белә. Җир милли паркныкы. Шуңа кызыну бушлай машина кую түләүле икән. Данная территория, она всегда была со шлагбаумом. Әлеге жерлер милли паркныкы. Анда шлагбаум ел сайын куела. Документта расланганча 100 сум. Арендалаучылар әлеге акчаларга ул территорияны җыештырып тора. Без пляжда ял көне булдық. Бүгін анда шәһәр башқарма җитәкчесе үзе дә килде. Душәмбе бирде ачык ишекләр көне икән. Машиналарда бушка кирип була. Генераль җыештыру көне дип аңлаттылар. Арендаторлар иртәгәдән акча алган өчен чеклар бирә башларга да ышандырды. Алабуга районыннан Илшат Аюпов, Рамил Зәкиев, Яңа ғасыр каналы. Қазанның яңа ген планы бойынша жемәғат тыңлауларында 4000 кіші қотнашқан мәңлеген фикір әтіңлана хәм тәғдим дә қабыл итілә. Нәтижеде қойдадыр юлына кире бұралар, қойдадыр төзілішіні өзгәртәләр, қой бірі жерде иске схемыны қолдыралар. Бүгін Қазанның ішілікле Душәмбе кеңешмесінде тыңлаулар барышына бәйе де берділер. Кімнер сүйіне, кімнер бұршуда қола соң Шылпан Қасымова шул хақта.
Мондай яшилликлерни битерсәләр бик ношар булар дип уйлыйбыз. Яңа Сосновка бистәсе янындагы бакшачылык ширкәтендә яшәүче Фәридә Бахаутдинова җәен шушында үткәрә. Саф һавада ынаклар да ял итә, җиләк-җимеш яшелчәләр дә үзеңнеке ди ул. Ләкин генплан буенча җәмәгать тыңлаулары вакытында кайбер дачларның сүтләргә тиешлеге билгеле була. Бөтен кеше балалары белән, внуклары белән шушында ял итәләр иде. Бик күңелле була иде. Хәзер шушы бакшаларны битерсәләр, бу бик ношар дип уйлыйбыз. Яңа Сосновка бистәсенә юлны менә шы 430-нче Казан авиация заводының самолетларны авария вакытында җиргә утырту зонасы буенча үткәрәчәкләр. Әлеге карар предприятие белән дә килешенгән. Юл, бакча участоклары һәм урман аша үтәр дип көтелә. Биредә яшәүчеләрнең йортлары сүтелмәячәк. Бистәдә яшәүчеләр тыңлауларда актив катнаша һәм үз фикерләрен җиткерергә тырыша. Мондагы тырышчылар үзләренең өйләре турында бик кайгылы иде, потому что аларның өйләрен күчерергә тиешләр иде. Менә хәзер инде бу решениедән соң алар тынычлап йоклыйлар. Генплан тыңлаулары 13 тапкыр үткәрелә, 4200-дән артык кеше катнаша, кайбер районнарда фикер алышу 7-шәр сәгатькә сузыла. Казанның баш архитекторы Татьяна Прокофьева сүзләренчә, бу очрашулар күп проектларны үзгәртә. Әйтик, Нагорный бистәсе буенча салыначак юлның урыны үзгәрә. Зур Кылыкида яңалык бар. Вместо, скажем, 50 домов. Планлаштырган 50 йорт урынына 8 ине сүтү каралган иде. Ләкин биредә яшәүчеләр моңа каршы чыкты. Бу юлдан бөтенләй баш тарттылар. Салмычага керү юлы да бәхәс уята, нәтиҗәдә проект бөтенләй үзгәртеләчәк. Газ үткәргеч янында юл төзергә ярамаганлыгы тагын бер кат искәртелде. Ә Гаврилов урамы янындагы төзелеш вакытында яшел зонаны мөмкин кадәр күбрәк саклап калырга тырышачаклар. Более 3000 предложений от неравнодушных наших жителей. Төзелешләр вакытында бөтен фикерләр дә исәпкә алыначак. Без халыктан 3000-дән артык мөрәҗәгать кабул иттек. Иң кулай дип табылганнары генпланда урнашачак. Тыңлауларда яңгыраган барлык фикерләр дә исәпкә алынып, генпланның нәтиҗәсе ел ахырында яклан ителәчәк. Чулпан Касымова, Андрей Сентальцев, Яңа Гасыр каналы. Сез Татарстан хәбәрләре программасын карыйсыз салдагы минутларда. Икенче континентта гомер итәләр, татар телен онытмыйлар. Шетелдә яшәгән кешегә гаиләдә генә тел. Австралия татарлары Казанда кунакта. Алар турында Фәризә Мәҗитова. Үзеңә чабата да сайларга була, татар халык ашларыннан да авыз иттерәләр. Түгәрәк уен кемнәрне бергә җыйды? Безнең репортаж. Татарстан президенты Рустам Миниханов Мәскәүдә Россия авыл хуҗалыгының яңа министры Дмитрий Патрушев белән очрашты. Әңгәмә барышында республикада әлеге тармакның үсеше, урып-җыю эшләре һәм инвестицион проектлар турында фикер алыштылар. Дмитрий Патрушев Татарстанда авыл хуҗалыгы тармагы даими үсештә булуын, фермерларга ярдәм итүләрен һәм техника паркларына яңартылуын билгеләп үтте. Туган телләрне мәҗбүри укыту укытмауга кагылышлы закон проекты буенча Мәскәүдә кабат фикер алышачаклары. Бу юлы 13 июльдә милләтара проблемалар буенча Россия президенты советында фикер алышының нәтиҗәсе августа ил башлыгына җиткерелер дип көтелә. Исегезгә төшерәбез, 19 июнь көнне Дәүләт Думасында 373 депутат закон проектына кагылышлы карар өчен тавыш бирде. Икенче укылышта документка төзәтмә кертеләчәк. Алар монда туган телен, ватанын сагынып кайта. Бу көннәрдә Казанга Австралиядән 33 татар килде. Кемдер футбол карый, кемдер Татарстанның матур урыннары белән таныша, ә кемдер улына кәләш тәзли. Соңгы 2 елда 6 егеткә хатынны Казаннан алганнар. Алганнар милләттәшләребез белән Фәрүзә Мәҗитова аралашты. Кешкенә Зәлия татар китабын сайлый. Ул Австралия делегациясының иң кечкенә вәкиле. Әнисе һәм башка апалары белән Казанның китап кибетләрен үз иткән. Һәр кайтканда без китаплар алып китәбез. Бу безгә бик кирәк. Балаларга татар теле өйрәтүдә, чөнки безнең бит анда юк. Шетелдә яшәгән кешегә гаиләдә генә тел. Мөшәрә Вәлиева Австралиянең татар мәктәбен оештыручыларның берсе. Кытайда туып, Австралиядә яшәү аңа ата-бабаларның телен саклап калырга комачауламый. Телне ничек онытмаулары белән бүгенге матбугат конференциясында журналистлар да кызыксында. Мин шул үйдә әнием әтием белән бергә татарча сөйләшеп, татарча да шунда өйрәндем. Һәм шимбә көн 2 сәгатькә татар мәктәбебез бар иде, шунда укыдым. Иң мөһиме әнидән. Әни балаға нечек тәрбия берем, нечек тілні үйрәті, ол баладан тілні, әнидән тілні алу балаға жеңіл бола. Татарстан, менімше, тіл сақлауға, тіл сақлауда
Барыбер социальный проектлар алып барды, келешекте де алып барсын, чөнки Татарстанда сакланмаса, без генә чит җирләрдә генә татар телен саклап кала алмабыз. Австралиядә 4 изләп татар бар, төрле шәһәрләрдә яшәшлеп яшиләр. Аделаида шәһәрендә ел саен Сабан туе уза, бәйрәмнәрдә бер гаилә булып җыелалар. Җай чыккан саен Казанга кайтырга тырышабыз диләр. Футбол чемпионатына да 33 килгәннәр, уеннарны да күргәннәр, концерт театрларда да булырга өлгергәннәр. Театрны бик яратам, шуңа анда барып татарча спектакльне күрсәм, мин бик шатланам. Яратам Казанны. Үземнең туган илем кебек, минең бабамның туган иле, әмма минең туган илем кебек булып яратып кайтам инде. Татарның үзәге инде менә монда килеп, җан да ял итә, тән дә ял итә, рухи яктан байланып китәбез. Балаларын сәләт лагерына ялга җибәрәләр. Улларына, кәләшләренә Татарстаннан сайлыйлар. Соңгы 2 елда шундый 6 туй булган. Фәрүзә Мәҗитова, Марат Зайдуллин, Яңагыздар каналы. Бүген Ичке эшләр министрлыгында территория законы конкурсына нәтиҗә ясадылар. Ул быел 11-нче тапкыр узды. Иң яхшы җитәкче район, оешма, уку йортына билгеләделәр. Катнашучылардан 157 гариза кабул иткәннәр. Җәмгыятьтә тәртип урнаштырырга булышлык өчен номинациясендә Чаллы шәһәре мэры Ноэль Мәгдиев 1-нче урынны алды. Видеокамералар урнаштырылганлыктан Чаллыда җинаятьчелек 25%-ка кимегән. 2-нче урында Түбән Кама, 3-нчедә Әлмәт районы. Халык ярдәме белән җәмгыятьтә тәртип урнаштыру номинациясендә Түбән Кама Нефтехим дружинасы штабы җитәкчесе Линар Солтанов бүләкләнде. Борынгы җырларына тыңлап татар халык ашларыннан авыз иттеләр, балачакны искә төшереп, әйлән-бәйлән йөрделәр. Иске татар түгәрәк уены йөздәгән кешене бергә җыйды. Татар фольклор республика фестивале инде 2-нче ел рәттән оештырыла. Биектаудагы тарихи җирлектә милли йолаларыбызны барладылар. Чараны саклау һәм кунакларга күрсәтү үрнәге дә булып тора. Иң күңелле мизгелләр алдагы репортажда. Майданга килеп керүгә бәйрәм мохите, кунакларына ознакай коллективы каршы ала. Янашым ансамблен шын мәгънәдә жан азыгы белән баетучылар. Ансамбльгә төрле һөнәр ияләре тупланган, әмма барысын җырга моңа мәхәббәт берләштерә. Инде нинди генә шәһәрләрдә булмадык. Венгриядә чыгыш ясадык, Төркиядә чыгыш ясадык. Әлеге фестиваль республиканың төрле районнарыннан 40-тан артык фольклор коллективын туплаган. Барысы мәйдан уртасына чыгып тамашачыны сәламләде. Һәрберсенең горурланырлык үзенчәлеге бар. Бу районнан килгән Гөлҗамал ансамбле гармончы ханымнар белән дан тота. Фестивальдә дә өздереп уйныйлар. Бәйрәмдә күңел җырлый диләремне өйгә кайткач моңланам. Алда алар кебек гармунны үз итүчеләр бик сирәк. Баяннарда, гармоннарда яшьләр уйнамыйлар. Алар дискотекага керәләр, анда уйныйлар үзләре, музыканы куялар да. Ә менә кичә әле үзебезнең авылда без кич сеңелем белән чыгып, шушы гармоннар белән авылыбызның кичке моңнарын яңгыраттык. Нәкъ менә борынгы җырларны, йолаларны яшьләргә тәкъдим итеп кызыксындыру нияте белән Түгәрәк уен фестивале оештырыла да инде. Аны да традиция буларак Иске Казан тыюлыгында үткәрәләр. Районда инде традиция буенча 10 еллап үткәрелә Иске Казан Түгәрәк уен фольклор фестивале. Ул кечкенә масштабларда үткәреләдер Иске Казан тыюлыгында, музей-заповедникта. Ә менә былтырдан башлап шушындай зур масштаблы булып, ул республика күләменә чыкты. Татар утары һәм ишек аллары бәйрәмнең айрым бизәге. Бердә үзеңә чабата да сайларга, татар халык ашларыннан да авыз итәргә була. Кунаклар әлеге мөмкинлекне кулдан ычкындырмады. Люцина Тфулин, Эльмира Шаймарданова, Александр Грюнов, Яңагыздар каналы. Балтач районында удмуртларының гром бетон бәйрәме гөрләде. Фольклор ансамбльләр чыгышы, үзешчән осталардан мастер-класслар һәм удмурт бутқасыннан авыз итү. Бәйрәмгә Россиянең төрле төбәкләреннән 300-ләп удмурт артисты килгән иде. Гром бетонга буыннан буынга күчеп баручы милли киемнәрне киәләр. Ул бәйрәмнең күрке. Фестивальдә иң чибәр кызны сайлаулар от чабышлары да уза. Килүчеләрне удмурт халкының гырып гадәтләре белән таныштыралар. Ел саен гром бетон республиканың төрле районнарында үткәрелә. Киләсе елга ул Мамадышта узачак. Велосипедта җилдерергә, йөзергә һәм йөгерергә барсына бергә сәгатьтән артыграк вакыт бирелә. Чаллыда беренче тапкыр масштаблы рәвештә Кама триатлоны ярышларын үткәрделәр. Йөздәгән спортчы арасында профессионаллар да, балалар да бар. Дисциплина катлаулы булганлыктан триатлонда катнашучыларны хәтта тимер кеше дип тә йөртәләр. Ә җиңүгә кем лаек? Руслан Хөснетдинов шул хакта.
Триатлонда катнашучылар иң соңғы әзірлік ішләрін алып бара, экипировка белән велосипедны тикшерәләр, жиңү теләп дұға оқилар, 150 катнашучыны 30 градуслы эсселек қорқытмай. Радик, давай. Гүлназ Мырзалиева ире үшін жанатырға келген мұндағы мұхит бүтінләй башқа, шу қадар халықның ярышуын күзәту бик қызық дей ол. Ну, біздің іштен қайтқаннан соң тренировкаларға барды енді 2-3 сағат күнге. Шының білен енді мұнда келерге болдық. Я все детство, всю жизнь был. Мен кішкене шағымда спортқа зор ихтибар бермейдім. Шуңа қазір мұнда қатнашуым яңа эмоциялар бере. Өзімді күшті һәм сәләмәт етіп тұям. Очень интересный вид, гармоничный. Бик матур көрінеш, гармонияға беріліп, рәхәтләнеп ярышырға була. Нихаят мауқтырғыш Кама триатлонына старт берілді. Анда иратларда, хатын-қызларда бірге күш сынаша. Башта қатнашушыларға 750 метр араны езерге, анан сын 20 шақырым елны велосипедта өтерге керек. Бұ этапларыны оңышлы өтушілерге 5 шақырым егіресі еді. Я думаю, что перспективы, конечно. Келешекте 2-3 йылдан тулы триатлон уздырасы келе, бәлки олимпий дистанциясында ойыштырып болар. Шараны ойыштырушылар яр бойын һәм пляжны япмас қабылған, анда ял итерге келушілер де ғадәти болмаған спорт түрінің шахитлары иді, жанатып отыралар. Әжіңгі Қазаннан келген Сергей Круглов лайық болды, ол 3 этапны 1 сағат шамасында өте. Никогда не бывает одинаковых трасс. Трассалар бір қошанда бір түсілі болмай. Мисал үшін бүгін велосипедта юру дистанциясы 1,5 километрға қысқарақ еді. Өзімнің нәтиженнен мен тулысын шақынағыд. Татарстанда триатлон ярышлары даими уздырылып келе, жүнкі ол халық арасында популяр. 22 июльде ұлысы кішісі Қазанға жилашақ триатлонда яңа рекордлар қуяр үшін. Шалы телевидениесі ярдамы білен бірлікті Руслан Хусындинов, Константин Велишков, Сергей Вильданов, Яңа ғасыр каналы. Бүгінгі мені шундай хабарлар де, оңыштар сізге. Татар эстрадасының гипераншлаг жиюші артистлары филармония сахнесінде. Салават Фатхыддинов, Ойдар Галимов, Гузель Уразова, Фирдус Тямаев, Ильсия Бадреддинова, Энвер Нурғалиев, Рифат Зарипов, Ильмира Сулейманова, Зинира Хамризат Рамазановлар, Донир Сабиров, Резида Шарафиева, Нафкат Нигматуллин. 8 июль филармония. Болгар радиосы тәқдим итә. 30 август пирамида концертлар залында Болгар радиосының бәйрәм концерты. Катнашалар Айдар Галимов, Гүзәл Уразова, Данир Сабиров, Илсия Бадреддинова, Венера Ганиева, Филис Кахиров, Ришат Тухватуллин һәм татар эстрадасының популяр йолдызлары. Башлана 18 сәгатьтә бәйрәм концертына рәхим итегез. Добро пожаловать в семью. Спутниковое телевидение от 0 рублей в месяц. Телекарта. Смотри, не переплачивай. Хватит мечтать. В автоцентре «Марка» пора покупать. Только до конца июля японский «Датсун Ондо» всего за 359 тысяч рублей. 4 пятерки, 3 семерки. Уважаемые абитуриенты, Казанский государственный аграрный университет объявляет прием документов на очную и заочную формы обучения. Сәлемсіз, құрметті телевизор қараушылар, эфир өз үшін хауа тұрышы білен дәуам етті. Республикамызда хауа шартлары турында толырақ қысқа ғана мәліметтен соң. Хауа тұрышы шығарылышының иғанешесі жиылмалы жиһаз жасаушы Даниил Мастер. Сіздің өлшемдер бойынша ясалған орзан дәйегі сыйфатлы ош бөлмесі тілейсіз ме? Даниил Мастер сіздің тілекеріңізді шыңға ашырар, бары тек июль айында 20% ташлама білен. Даниил Мастер Қазан шәһәрі Станиурама 23-ші үй. Телефон 2-167-166. Яндекс погода мәгълүматы бойынша күніге күн шығышта аз бұлтлы хава. Температура 33 градус. Антициклон тәсірінде республикамызда шоқты эссе һәм құры болды. Алдағы күндерде хава шартлары біраз өзгере, температура бірнеше градусқа түше, орыны бірен ешінді яңғыр көтіле. Түніге күн шығышта да температура плюс 32 градус. Татарстанның түніғы әгірже Менделеевскіда яңғыр яу ықтималы аз. Температура 32 градус. Шәршәмбе ертесі эссе һәм яуын-шөнерсіз болашақ. Мұндай хава тұрышы күн дәвамында сақлана деп бәғдә итә синоптиклар. Күндәне күнбатыш, орша, көкмара, балташта яңғыр яуы күтіле. Желтің яқтан орташа тезлікте есе. Күндәне күнбатыш, Бұлғар, Буа, Шүпірәліде. Күннің екінші ортысында орыны білен ешін күтіле. Күшті жел һәм бөз яуы ықтимал. Ә Татарстанның өзәк районлары, Чистай, Нұрлат, Ақсубайда орыны білен яңғыр яуы ашақ. Температура плюс 32 градус.
Табиғат ол ұсынлы сыңғат кебек, оның матурлығын көрер үшін яқынырақ келіп, ейсе шеткері кетіп қорыра керек дейлер. Шулай ұқ сіздің иқтибарыңызға тағын бір файдалы мәғлімет. Росбанк Сосете Генерал бірлігі дүния көлем дәрежесіндегі Россия банкі. Премиальны пакеті ол оқшаларына қолай шортларда орнаштырып, оңайлы хәм юғары қызмет көрсәтуіні тәмін ете. Баш қалабыз Қозанда яңғыр яуашақ, температура 28 градусқа қадар, күн батыштан талғын жел. Атмосфера басымы тірігіміш бағанасының 753 мм тәшкел ете. Хауаның шағыштырма шадымлылығы 62%. Күндізгі сағатларда біраз магнит дауылы күтілі, сәлеметлігіңізді сақлағыз. Бүгінгі хауа тұрашы турына мен ашулар сіздің мен Лейсен Шарифуллин едім. Есені мен болығыз.